Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A komesi di presidenti Chandrikapersad Santokhi meki di e tyari a nen Wijken in Ontwikkeling orga wan siksi vakantieskoro na ini a birti di den kari Davis Buiten, di un sabi moro bun leki Texas. Disi na wan proyekti di e drai abra heri kondre di den kari Kenki Denki proyekti. A marki fu a Kenki Denki proyekti disi na fu namku sorgu taki yonguwan e leri fa fu hori den ede na tapusei fu a watra, fu namku ini den birti pe moro furu mofinawan de. A mun di den e kari Mun fu Toerisme tapu a tapu wan fasi di fiti. A proyekti disi ben drai na ini difrenti distrikti pe fu namku den ben abi a marki fu tyari a Sranan kulturu nanga ala sani di Sranan abi kon na fesi. A mun disi bigin na a kba fu a mun fu augustus, èn a ben de na ini siksi distrikti pe a tema disi ben de hei a tapu talmenti. A Sranan kulturu, a Sranan natuur di un abi, nanga den Sranan gwenti di un abi ben de fu si, fu leri, fu sabi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.